Tadah I Déwa. Ahem, nanak I Déwa Betara Kala putran ajiné Déwa. Gumantiné Déwa pang sing lantas ngawag-awag nadah jatma. Jani bapa mapidarta kén I Déwa. Ané tuah ja dadi tadah I Déwa cening. Jatmané nungkasin dresti. Ané pinaka kawiwenangané Déwa, ané patut dadi tadah I Déwa. Pét pradé ada jatma ané setata mamurug tekéning drestané ento Déwa. Jatma sing taén mayadnya. Kéto masih jatma ané patut kawiwenangan I Déwa né nadah. Pét pradé ada jatma tusing taén nangunang yadnya, cening. Jatma nungkas tutur luih. Kéto masih yén pét pradé ada jatma ané sutata nungkasin tutur-tutur ané mautama, tutur-tutur agama. To wenang nyén I Déwa nadah cening. Jatma mas dinan cening. Nah, Déwa, Betara Kala putran bapané Déwa pamekas. Ané patut pratiaksa Hyang Déwa sing ja ada lén ané patut dadi tadah I Déwa. Pét pradé ada jatma masiané patuh tekén paweton I Déwané. Dina tumpek wayang iku. Sing ja ada lén nyén Déwa, ané pinaka pawetoné Déwané, di dina tumpek wayangé to nyén Déwa mas cening, Betara Kala. dadi tadah I Déwa. Makejang ané suba carca aji, makejang sané suba baosang aji, to I Déwa ngelah kawiwenangané, makejang to dadi tadah I Déwa. Hyang Kala. Raris nyawis. Riwawu kadi asapunika renteh pawacanan Ida Batara Siwa. Raris digelis reki kacawis antuk putran Idané, Ida Batara Kala. Yan pun niku titiang mundur. Titah yayang. Waduh. Mamitang lugra matur sisip titiang, Ratu Paduka Batara. Yén wantah kadi asapunika renteh baos aji ring déwék titiangé, titiang wantah sairinga.